Hello, loite ho, tuni hin Chhichhore kiti Hindi film hi ana sei kit tau hite. A film kipat chun hostel khat na kimu in, jan kim ahi jeh chun koimacha a eu po alang akija poi. Shiksha kiti pasal khat ahung in, aloipa koma ahung tai. Hiche lai aloipa min chu ahile Annie ahi. Annie koma chun, tua hi bucket na tui kikoi a, kithe dan tute phat na hitai tin amani jong akithe to pan lhon tai. Hiche apartment a school chapang ho jouse chun amani umchan chu athouvin, bucket na tui achoi uvin akithe dan to uvin, nom asah dan a chu section dang ho jong tui aga the dan uvin ahi. Scene ahung kikhel in Annie ateh lai chu ahung kimu tai, ama hi in ahung kile in, mi hi ateh nung teng, akhandon lai nom asah lai bou hi alungthim a um ji ahi. Annie in ahung lut in asohpa koma chun, kachapan bu aneh tam atile, asohpau chun, lekha langa boina lai jeh in bu ane naipoi ahin tipeh e. Annie in achapa Raghav ding bu ahin doppeh in, tua hi lekha lampanga hi lunggim behseh angaipoi, hostel nalut ding ahitan, in naum pet in nadudu nen, hostel a bu le me hu atuipoi, asuhsa umpoi tin aseitai. Ajing jingkah in Annie in achapa chu ana kikhenpi ajinu Raghav dinga anu koma chun ahung lhon tai. Raghav le anu jong lekha lampanga akihou lhon in hichun anu maiya chun, thil aboi khat ahung lhun teng ahile gelkhoh behseh angaipoi, asoh soh soh ahi tin achapa koma chun aseitai. Hiche nilhah a Annie in ahung kile chun, ju hai khat ahin choi in achapa koma, na result u out ding ahitai, hiche jeh a chu, hiche hi idonbom ding ahi tin, tua hi ilungthim uva hi phat chesa ho bou um jing ahin, hijeh chun tua hi nom isah angai e atitai. Result out ding ni chun Raghav hi aloipa koma agache tai, hiche chun laptop ma, aman jong a result chu vel ni vel thum acheck ngen ahile, lekha aniha sima aniha pan lheh jeng vanga chun ani pass jou tapon ahi. Raghav exam a fail phat chun mi jousen iseiset imuset ding ahi tin akingaise lheh jeng tai. Ajeh chu anu le apa hi panmun lentah nei le mi lolhing tah ahi lhon e. Hichun aloipa chun Raghav koma lhamonna ding thu ijat asei vangin ana kana pon ahi. Raghav in aka chu anga thei tapon, hichun ama jong ahung dingdoh in, balcony langa chun anung che phei in, anung chalchal in, ama le ama kithat kigo tabang in, hiche lai a kona chun akile lha tai. Raghav nu le pa chu hospital langa ahin kou phei uvin, Raghav loipa chun apa koma thil umdan ho chu asei tai. Chujouvin Maya in ajipa koma chun, nang hin ichapa hon hi navettup lou, navetsui lou jeh a hi, thil hichan gei hi soh ahi tin a-oimo tan ahi. Annie in Maya koma, Maya, nathusei chu nasei val tai, ilaigil ga chapang khat chu kin ipi dinga kavetsui da ding ham ati tai. Tahsa damlou Raghav nurse hon ahin sotdoh a chun, anu le apa Maya le Annie hin ana ve jou lhon poi. Chujouvin doctor pa in Raghav nu le pa chu kihoupi dingin akouvin hitin asei tai. Raghav ahinna thei ding ahin, keihon surgery hihen lang ipi hijongle adamdohna ding ahin, thil ijat pi ham hi kagong uvin kabol jing uve ati. Hichun Annie in doctor pa koma, kachapa hi minute 1 minute 2 hijongle kamu thei ding ham tin asei in ahile, doctor pa chun akhoh poi tin, Annie chu achapa koma ahungin, Maya chun achapa kisuhkhahna ho chu avet le avet ngam lou jeh chun pam langa aumden tai. Annie le Maya hin achapa hon damdoh ding kal angah lal lhon in ahivangin doctor pa in, nachapa hon hi aphadom mong mong poi ti ahin seipeh lhon tai. Ana asa adammo case ajat jat nei ho hi ahin ding uva ahile apetpet na kihe jeng ahi. Ahivangin Raghav tahsa chunga hin phatdomna himhim akimu pon ahilouleh ama hi hingdoh jou lou ding hitam tin doctor pa chun asei e. Annie in akile in, in alhun a chun lim kikoina khat aladoh in, college ana kai lai uva lim ho ave in, losers kiti songkhal aloi ho toh ana kia u jong chu aven ahi. Hospital ahung kile in Maya koma chun, ichapa hon hin alungthim a hi losers kiti anei jeh na hi, ama hi hin nom lou ahitai. Hiche jeh a chu losers kiti hi ama hinkhoa kona lahdoh a, ahilouleh hiche losers kiti hi mihem khat in ahinkhoa kona lahdoh thei ahi. Hiche jeh a chu ken ama koma hi hoisel a kasei ding ahi atitai. Maya in Annie koma Raghav in najah thei ding hinam, hijongle khatvei gave poupou in tin, Annie jong ahung phei in Raghav koma atou tai. Hichun Annie in ama thusim chu achapa koma ahin seiyin, kei hi loser kana hi e, chule college a kana kaibompi, nom kana sahpi kaloi ho jong chu abon uva loser ahi ati tai. Phat chesa hung kimu in Annie college akai laiya hostel a ache chu ahung kimu tai. Annie umna ding chu H4 kiti losers ho umna mun lang apartment chu ana hitai. Achapa koma Sexa kiti aloi ngaitah pa toh akisuhkhom nau le akimuto na hun chu aseiyin, Sexa kitipa hi losers number 1 ahi tin asei tai. Annie in thusim asei a kona chun achapa hi ahung damdom, ahung phadom danin akihe tai. Annie in Maya koma chun, Raghav hin kathusim sei hi angainom ahin, ahivangin aha hetchen naipoi ati. Annie in Sexa chu phone abolin thil umdan ho chu aseiyin ahile Sexa jong chu India langa ahung potdoh in Annie le a inkote ho chu akimupi tan ahi. Sexa in Annie thusim aban chu ahin jomin, engineering college a anopna avat jeh chu ahile numei alhom jeh ahi ati tai. Hiche college a numei ana lhom jeh chun pasal atamjo hi numei ahung kai ji ho chu akichu jiuvin ahi. Hiche ho lah chun Maya kitinu jong hi khat ahi. Ama hi amel hoi jeh chun mi jouse hin ache avale na ajui lele jeh in hel ding ti lung hi agel uvin ahi. Hichun doctor pa ahung lut in, nathusim seiu chu aboring vale, Raghav kichol phat ahitai. Aban tengle Let Minlun baby boy thusim sei hi seipeh uvin ati tai. Chadon a ache uva chun Sexa in Annie koma chun loser number 2 le number 3 jong hi Raghav toh kimupi dinga ikou dingu ahi ati tai. Loser number 2 le number 3 hi Mami le Sid ahin, amani jong hi Raghav koma ahung lhon e. Hichun amanin jong Annie toh Maya akihou masat ni pen hun thusim chu asei tai. Sexa in Mami le Annie chu numei ho hostel langa che a numei ho von la dingin ahin sol lhon tai. Amani jong ahung phei lhon in ahile Maya toh aga kisuto tauve. Annie in Maya amu mu chun imacha sei ngam talouvin nervous ache tai. Hichun Mami in Maya koma asei ding jouse chu asei lhajal jing tan ahi. Hiche ni jouva kipat a chun Maya le Annie hin phat atamjo in akikop ji lhon in aumbom ji lhon tan ahi. Hospital lang ahung kimu kit in doctor pa chun Raghav hi adamdom tai ati e. Losers lah a Derek kitipa jong hi hospital a chun ahung in ahi. Derek le Annie hi H4 section a kona hung kihedoh lhon ahin, Derek in Annie koma amaho losers akiti lonau chu aseipeh tai. A college uva hin kichep golseh aum jin, hiche lah a hin H4 section te hi aphat seh le akum seh in achaina a aum jiuve. Losers kiti min hi min ngai ahilou jeh in Derek le Annie chun akhel theina ding uvin pan ahin la pan lhon tai. Amanin jong H4 section a chu kichep golseh langa athem domdom lhendoh ding ati lhon vangin, Ngamjaho, Mangneo, Mangmilun kiti ho sanga themmo ngan ngan ana hitauve. Hospital lang ahung kimu kit in doctor pa in Annie le Maya koma Raghav alhohbu a hin tui tobang aumin, hiche chu ahung chal len cheh cheh e ati tai. Annie in aloi ho chu a in a ahin puiyin, enkong sokhom ding atin, Raghav chungchang thu themkhat jong aseipeh e. Annie in aloi ho koma, loite ho, nangho na um sot dingu kadei in, ahivangin nanghon ipi nagel diu ham kahepoi ati tai. Hichun Derek in, thilsoh jouse hi inkote in aboipi ji ahin, ahivangin tuchung hi keiho toh ikitho diu, thusim ho jouse jong chu iseibom diu, iseichai diu ahi ati tai. Chomkhat jouvin hospital ahung gei uvin Derek in phat chesa thusim ho chu ahin sei kit tai. Derek, Annie chule H4 section a losers ho chun pan ana halah lheh vang uva chun game khat cha ana jou pouve. Hichun Annie in aloi ho koma, hiche golsehna hi eihon jong ilah nom u kahe. Hiche ahi jeh chun kichep golseh hi ache sungse ahin eihon jong pan ihalah na thei ding uvin kitepna khat khat neiu te ati tauve. Mami ahung dingdoh in, kichep golseh aum sunga hin kanu toh kakihou lou ding ahi atin. Annie in, kei jong Maya toh kakihou lou ding ahi atin. Sexa in, jan kaha sot lou ding ahi atin. Derek in, beri chep kangah ding ahi atin. Aloi ho lah uva Bevda kitipa chun, ju kangol ding ahi ati. Hitia kitepna asem vang uva chun akichep uva ana jou chom pouvin, Bevda kitipa hin ju ana ngol phat in adammo leu tan ahi. Hichun Annie in, ithilbol ho hi dih hinam tin asei tai. Chuin Bavda in aphachom nama e, ajeh chu ahile, itahsau sumang thei thil khat a kona ikihuhdoh u ahi ati tai. Hospital lang ahung kimu kit in doctor pa seina a chun Raghav hi aphachom mong mong tai ati e. Hichun Annie Raghav koma ahungin thusim kisei hoa kona nahetdoh thei ding chu ahile, lunglhadai louva napan jing ding ahi ati tai. Phat chesa ahung kimu kit in Annie in H4 section a kichep golseh a pan la ding ho koma chun, eihon lungthim ibol diu, hiche laiya hi ijo teitei dingu ahi ati tai. First trick chu ahile, akicheppi ding ho hi pressure peh a, hitia chu seiset ding ahi. Amaho langa mi apan theina dingin cha ho free a apeuvin, athilgon ho chu ahung lolhingin ahile, hichea kona chun akicheppi ho alunglut thei tapouvin, akichep sung uva alungthim u aum tapoi. Alangkhat langa Annie in Maya ahoulou phat chun Maya in nommo asa tai. Hichun Sexa in, kichep golseh a um sunga hi nang toh chun kakihoulou ding ahi tia, H4 section a um sese hin kadeu kangeu themkhat khat hi lelhahna dinga kitepna kaneiu ahi ati. Anina le athumna trick chu ahile, joncheh a kichep ding ti hi ahi. Hitia H4 section te hi joncheh le lungthima hung kichep phat u hin, football match a jong amahon akitomopiu H3 section te chu ana jou uve. Akichep dan u ahung hoi lheh jeng vanga chun Annie in aloi ho koma, kichep golseh adang lampanga jong pan hala a ilah diu, medal ilah diu ahi ati tai. Annie le aloi hon ahung kaithah Denda kitipa hi light weightlifting a jao dingin ahin deilhen tauve. Ama hi 44 kg ahin, light weightlifting a ajao theina dinga hi 40 kilogram hi ngai ahi. Denda jong pan ahalah jeh a chun kg 2 akhi in kg 40 ahitai. Hichun ama jong light weightlifting a jao ding ahitai. Annie le aloi ho gel dan a hiche light weightlifting a hi mi khat bou hi dinga ana ginchatna chu numei langa mi khat jong ana jao tai. Ahivangin Denda in hiche lai chun ana jou thotho in ahi. Hospital lang ahung kimu kit in doctor pa in Annie le Maya koma Raghav alhohbu a um hu ahung len cheh cheh e, hiche ahi jeh chun operation bol angai tai atipeh e. Operation kibol sung ahilouleh responsibility kipohna dingin document a chun Annie le Maya chun asign tai. Doctor pan asei bena a Raghav hi tun lhah kichol thei ahitai atin. Annie le aloi ho chun Raghav koma story chu thusim chu jing le isei chai dingu ahitai atiuve. Hichun Raghav in thusim chu akichai kon ahitai atile Derek in, hiche langa chun nang lungkham hih in, keiho jong hoimacha ache pouving kating, nang jong hoima apot pon nate ati e. In ahung kile uva chun Annie in Raghav dinga hi mi papha kahi nam tin asei in ahile, aloi ho jouse chu athipchet jeng tauvin ahi. Hichun Maya in Annie koma nathusei chu nasei val tai, nang hi Raghav a dinga mi papha nahi nai ati e. Raghav dammona ahung san phat chun a inkote chu phone abol uvin hospital langa akou tauve. Hichun doctor pan Annie le Maya koma minute 15 jou le Raghav hi operation kibol ding ahi tin asei e. Chuin Annie in doctor pa koma chun Raghav operation nabol masang minute 15 sunga hin minute 10 tobang neipeuvin, thusim chu kasei chai dingu ahi atile doctor pa chun chomkhat akigel in ahin noppeh tai. Chujouvin Raghav umna chu amahon jong avel kol uvin thusim kichai dan chu aseipeh tauve. H4 ten pan ana halah vang uva chun vangset umtah in H3 te toh chun final a akitoh uvin ana jou tapouve. Hichun Raghav in pan akihalah vanga kijou lou chu thi nom aume ati tai. Hichun amahon jong nalunggel chu adih tapoi, ajeh chu keiho hiche laiya kichep golseh a pan kana halah jeh uva chun losers kiti chu kana hi tapouve. Hitia thusim asei jou uva chun Raghav jong chu operation abol uvin, lolhing tah in ahin chai uvin, akum kit a Raghav chu engineering college a kai dingin ahung tai. Hiche laiya kiseina ahin, lolhinna le pachanna iholna uva hinkho hi ipi ti man ding dan ham ti chu ihei pang tauve. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam to cheh u hite. Hiche ho tobang thusim hi ingai nom ahile, hiche channel hi like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.